adroddiad Adam Jones o brif straeon Sbaen yn cyflwyno Montpellier yn De Ffrainc. Yn ddiweddar yn Sbaen, mae wedi bod ymrywiaeth go lew o straeon diddorol ymysg y wasg, yn wedig â droseddion yn gwahanol ardaloedd o gwlad. Un o'r prif penawdau papur newydd a Pais yn ddiweddar oedd hanes am ferch ifanc 40 mlwydd oed, sydd wedi cyfrifyddio Terega o'r ardal Catalwnia. Cafodd y ferch ei trywanu gan ei chyn-bartner, sydd dim ond yn 13 mlwydd oed ei hun. Lofryd y restro ar ôl y digwyddiad gan yr heddlu lle cyfaddefodd dan amorau y cyfweliad. Yn sgil hyn, casglwyd dros 2,500 o bobl yng nghanol y ddinas yn arddangos unigolrwydd i'r achosiad. Gwelodd un arwydd gyda'r slogan "Cyddrysu cariad gyda meddiant". Yn dilyn cyfweliadau gan yr heddlu, gan gynnwys ffrindiau, wnaeth ddinas rhwng y ddau cwympo dros blwyddyn. Yn ôl y fair Maria Rosa Pereo, roedd y ferch ar ben ei hun pan digwyddodd y lofruddiaeth yn ei chartref hi. Cafodd ei chorffwyd ar ganfod tua 8 o'r gloch yn y nos gan yr heddlu, ac hyd yn hyn, nid oes yna sôn am bryd byddai'r treo yn dechrau. Hefyd ymysg penawdau, caiff 2 menywod o'r Parti Ffeministau Ffemin ei arestio mewn cyngor wrth iddyn nhw trio protestio noeth gyda'r geiriau "mae etholiad yn gynnig" wedi ysgrifennu dros eu chorff nhw. Protestedwyd yn erbyn Gallardón, sef y gweinidog drosgyfiawnder o'r Parti Popular, a'i ddewis i withdroi yn ôl ar y dedd etholiad. Wrth gwneud hyn, ni fydd menw yn gallu etholi mewn yr wythnosau cyntaf o grwydd heb cael rheswm digon derbyn. Bydd hyn hefyd yn rhoi ban ar yr eisoes i etholi os oes yna normalitas. Ar ôl i'r tair ohonynt cael ei ddoni symud yn ymlaen i feirniadu y crych o gymeriadwyaeth ar gyfer y protestwyr a ddaeth gan aelodau o'r bloc Unedig, sef y Parti Alain Chwydd sydd hefyd yn rhoi ban bod dylai menw cael yr hawl i etholi. Yn sylw ymlaen i ochr mwy gwyddonol, roedd yna criw ar Barcelona yn edrych ymlaen i strategaethau newydd mewn gynhadledd ar gyfer Brechlin i trio atgoffa'r iechyd AIDS. Yn ôl un o'r arbenigwyr, mae llwybr hyd yn hyn wedi bod yn un anodd a llawn twyll. Yn anffodus, mae'r afiechyd yn cael ei ymlaen i effeithio pobl o bob rhan o'r byd, ond yn y blynyddoedd diwethaf, yna llon llaw o strategaethau newydd wedi cael eu chreu, enghraifft yr ymchwil mewn i'r Brechlin Potential yn 2009. Ymysg gynhadledd, siarad arbenigwyr am rhai ffactorau negyddol i'r ymchwil, enghraifft y gost digon o laboratory. Hynny, mudiad Catalanaidd Ibercat €4,000 i gario ymchwiliad mewn i'r ymchwil. Hyd yn hyn, mae Ibercat yn gweithio ar 3 math o Brechlin. A felly, yn cadw at yr angl rhyngwladol, yn ymwyddion, fe daw cytundeb newydd rhwng Sbaen a Rwsia ynglŷn â mabwysiadu yn y ddau. Y Madrid a ddaeth y cytundeb newydd sydd yn rhoi mwy gyfleoedd i deuluoedd Sbaeneg sydd eisiau mabwysiadu plant o Rwsia. Penderfynodd Llywodraeth Rwsia am y syniad yma i osgoi cwpl colesiawns i effeithio plant. Hyd yn hyn yn Rwsia, nid oes gan yr gymdeithas hoyw yr hawl i fabwysiadu, neu teuluoedd waith. Ers 1997, mae deuluoedd Sbaeneg ar draws 20,300 o blant. Ac ymysg y byd addysg, cafodd y cyn-myfyrwyr Juan Manuel Morales ei carcharu am berchen am droi cynllunio i ollwng bom yn y Brifysgol Baleares. Cafodd Morales ei arestio yn ôl ym mis Hydref 2012, lle wnaeth yr heddlu darganfod y cynlluniau trwy ei ddyddiadur o'r enw Karma a gwefannau sleiedig ar sut i greu bom. Cyn i'r arestiad, roedd Morales yn arfer astudio electroneg ac yn ystod ei dedfryd, fe ddaeth y dystiolaeth am sut prynodd Morales gwahanol mathau o asedau o'r we. Gyda'r mathau yma asedau wedi torchion eraill, roedd Morales wedi llwyddo i gosod y bom byddai wedi bod ffrwydriad trochirebus iawn. Ac ymysg prif newyddion papur newydd C, cafodd y lofrydd José Breton ei trosglwyddo o'r carcher Alcolea yn Cordaba i garchar Vienna yn Alemania i fod ar wahân i'r carcharion eraill.
Mae hyn yn golygu bydd Breton rwan mewn gwarchaddiad trwy godol ei 40 mlwyddyn yn y carchar. Cafodd Breton eu carcharu am lyfryddio ei 2 plentyn, 2 a 6 mlwydd oed, trwy y ddau, ac yna fe llosgodd eu chorff nhw i cael gwared o'r siolaeth. O pob golwg, wnaeth Breton lladd ei 2 plentyn i gosbi gyn-wraig ar ôl iddi hi gofyn am ysgariad. Bydd dydd Mawrth nesaf yn marcio 2 mlynedd ers i'r 2 plentyn cael ei darganfod gan y heddlu. Penderfynodd nhw symud Breton mewn i waharddiad oherwydd ei hachos peryglus iawn. Ac felly, ymysg y wasg, mae newydd ABC hefyd yn sôn am sut mae Andalusia yn gofyn am yn yr Undeb Ewropeaidd. Mae ABC yn adrodd am sut mae Llywodraeth Susanna Díaz, sef arlywydd y cynulleidfa Andalusia, yn cynnig prosiectau am gydweithrediad gyda Portugal a Morocco. Cyhoeddodd yr ysgrifennydd cyffredinol Sol Cortado y prosiectau cydweithrediad tramor gyda Morocco a rhanbarthau Portugaleg, ynglŷn â adnoddau amgylcheddol a morol. Nid yn unig byddai'r prosiectau yma yn helpu'r amgylchfyd, ond byddai'r ardal Andalusia yn derbyn datblygiad economaidd mawr i sicrhau mwy o gyfleoedd i dod â'r ardal mewn i'r golwg Ewropeaidd.